Sile tuzaan caan hi a sunglawi tukmi zaan a si. Pathian nih damnak a kan pek i caan ṭha a kan hlanh i kan saduhthahmi le minung i khua kan khanmi le program kan suaimi Pathian nih a tlinter ṭhan caah hin a hmasa bik ah caan ṭha a kan petu hiti bantukin lam a kan hruaitu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Hika rak rami nan zate Bawi Khrih min in ahohmanh kut tlaih khawhmi zong kha tlaih thlu khawh nan si lo caah hika hmun in nan kut kan tlaih hna ti zong kha hon langhter hon chim ka duhmi si. Zan caan ah hin Bawipa thangṭhat awk i a rak chuakmi le hi te bantuk in Tlualam Baptist Khrihfabu biakinn thar luhnak le Pathian sin pekchanhnak ding caah tiin lunglawmhpi ding i a rak rami le hmunkhat te lunglawmhnak bia chimṭi thlaza camṭi ding thangṭhatṭi ding i a rak rami nu le pa u le nau vialte khuakip in a rami pumpak cio nan cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ko ti kha tawi tein hon langhter hon chim ka duhmi si. Nilin khua al tuk a si. Ke i a rak rami nan si zongah, motor i a rami nan si zongah, cycle in si zongah a fawi bak ti lo. Kan um hmun ni dun le inn dai tang in kan um hmanh ah kan khan ti kholh in an kan kholh i a fawi bak lo mi a si. Cucaah cun tuzaan caan hi ti bantukin a rak kan tlun hnawhmi hi a kan dawtu taktak nan si ti zong kan hmuh tik zongah hin lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ko nan cungah. Pathian tu nih thaw an chuah hna sehlaw nan kaltakmi Khrihfabu le chungkhar cio le khuami he hna zong dam tein nan i ṭhen bantukin dam tein ai tong kho ṭhanmi nan si nakhnga thlaza tu camṭi hna si ti zong kha hon in sawm hna ka duhmi a si. Kalaymyo lei hin a hong tlung khomi zong na zum hna i a bik in tuzaan caan ah thawngṭha a kan chimtu dingmi kan pastor pa Reverend Thang Bik le innchungkhar kannih zapi nih kan theih ning ahcun Amos nu le pa tiin kan theih hna le a mino deuh nih keimah bik in a tanglei paoh nih hin cun kan thei men hna lai lo tiah ka ruah. Hihi kan khua i pastor a ṭuan hmasa bikmi pastor a kan ṭuan piaktu kan pastor te innchungkhar khar an si. Thualam biakinn duh ah nan rak kan tlun hnawh ko lai ti thawng kan thanh hna i lunglawm tein an rak kan tlun hnawh, an nupa tein an kan tlun hnawh tikah hin an cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ko ti kha a hlei khun in hon chim ka duh i min bing in hohmanh kan in chim kho hna la lo. Kalaymyo in nan si zongah, Hakha in si zongah, Thlantlang in TABC lei in si zongah, Tlangrual Khrihfabu si zongah, cun kanmah tlang in Vambai Hmunlipi, Thau, cun Thau lei lila, Pungtlang lei lila, cucun Hriangkhan zong hi keimah ka van theih tiang le ka lawi tiang ah an tlung kho lo. Thau Nazareth le Bungtlang le Hriangkhan hi le tamte i nan rak tlun sual si le kan i lawm tuk. Nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian thawng le ramchung ramleng ummi khuami le dawtu vialte ruangah a si. Bawmhnak thawngin a si. Cucaah cun khuami ramchung ummi vialte le dawtu, khuami a si lomi zong dawtu vialte nan cungah siseh, a bik in ramleng ah a ummi nan cung zong ah hin nanmah nih nan thisen le nan thazaang in nan chaw nan va in kan bawm hlah u law, ruahnak kan pe hlah u law, hi biakinn hi a sa kho ding zong kan si lo. Sihmanhsehlaw nan thisen nan thlan tin a chuakmi chaw le va chungkhar hmanh rethei le tlamtling loin hika nu le pa u le nau hmanh rak zohkhenh kho loin le khika hmun ah a ṭhu dirmi chungkhar in an ṭhut dirnak zongah duhdim in nung kho loin nan kaa chung nan hun kan chuah ruangah hiti bantuk in biakinn thar zong kan sak khawhnak a si i nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. A bik in ramleng kan nu kan pa, kan u kan nau nan cung zongah ti zong kha hon langhter kan duhmi si. Cun khua chungmi zong in a bik in hika hin believer Khrihfabu nan cung zongah kan i lawm tuk. Hihi kei hi midai thlang mi sokphak ka si i lung lungthian ma ka si, hruh ma ka si, zei bantuk dah ka si, olzaang tuk in khua khat kan si. Cucaah cun hi biakinn zong hi kanmah Baptist lawng in kan sakmi a si lo. Kan bu hnih tein kan sakmi a si caah hin a i chim chom hmanh a hau lo ti tluk khin Kawl holh kan hlan ahcun a lulu in hmun khat ah ṭangṭi ding, hmun khat ah khua ruatṭi ding, hmun khat ah cawlcang ding kan si ko tiin ka ruah caah khan keimah pumpak ka khuaruah ning ahcun cucaah cun sokphak ngai le ol ka ngai zong in rian kan ṭuannak zong ah a ruah zia nan kan thiam cang ca le nan kan thiam peng caah nan cung zongah kan i lawm tuk. Miphun vialte hna Bawipa cu hla in thangṭhat u, lunglawm tein bia law, hla he a hmai ah cun lam hna u sih. Bawipa cu Pathian a si kha zeitik hmanh ah philh hlah u sih. A kan sertu amah a si. Kannih cu amah tuurun kan si. A kutka chungah lawmhnak he lut tuah u. A tual rawn ahcun thangṭhatnak hla he lut tuah u. Bawipa cu a ṭha fekmi a dawtnak cu zungzal in a hmun chan vialte tiangin zumhawktlak a si. Caan saupi thlarau mi caw ka baih in lamnak kawl in hi lei ah ka vak ka vak. Si ṭha ṭha le sibawi sang sang kan fu nain Thinlung thlarau damnak ding kan hmu kho lo. Jesuh lawng hi kan damnak. Thinlung thlarau sumi hna tho cang u. Na zumhnak in na dawt si cang. Tho cang law kan damter cang ti. Dawtnak dong lo he lam ah kan hruaitu nih nan bi kan Pathian a hmasa bik ah na cung kan lawm i na min thiang thangṭhat si ko seh. Hi kan chaw kan nunnak ei zong vialte ram thiang chungah na chan nangmah nih ṭha bik thluachuah na kan pek piak ṭhan ko tiah kan Bawipa Khrih Bawi na sin na lunglawm te thla kan cung kan biakmi kan Pathian. Amen. Lam hla lam nai tiang hika hmun ah a hung phami Pathian nih in huppheng hna sehlaw nan chungkhar nan kaltakmi cio hna zong Pathian nih rak huppheng in lam tein nan i tonnak ṭhan khawhnak hnga ding tu Pathian sinah thla kan cam cio lai i hiti nan hong tlun khawh le biakinn thar Pathian sin i pekṭhatnak i nan von i tel khawh caah hin a tampi kan lung ai lawm. Cun biachim hi kai harh ve ko cang i tutan huam tam tein hi ka chim dingmi bia hi Fiangfai lo zong khin ka chim ko lai nain ṭha tein a rak ngai u law Sualam Khrihfabu le Sualam hruaitu hna le Sualam biakinn sak ningcang kong hi van chim ta ka duhmi a si. Sualam Khrihfabu le peng le tlang kong hi ka theih ning tawk te le mi bia mi chimmi ning in ruahnak ka lakmi ning in ka von chim la. 1940 le kum hnu kum hnih lio ah hin Laitlang pumpi ah hin Sualam khua hin khawmpi a um. Le cu khawmpi i a ummi ahcun peng i ṭhennak le i zohkhenhnak ding hi an rak ceih ti si i cu an rak ceih lio ahcun Khualhring tlang, Vanzang tlang, Zahnak tlang, Bual tiin an rak ṭhen i a dohtu ahhin Reverend Van Lo an rak chiah. An rak chiah. Le 1957 tiang hrawng hi Bual peng tiin hi. hi Thualam khua zong hi a um. Vuambai zong hi Vailamtlang zong hi Bualpeng tiin auh a si. Asinain uknak le i pennak ning ahcun Saisih chuaklam tiin an rak auh nain biaknak i kan i hruihruai ning, kan i pehtlaih ning ahcun Vailamtlang le hi Thualam hi Bualpeng tiin auh a rak si. 1958 hrawng hin Bual le Vailamtlang hi ai ṭhen ṭhan i cu ai ṭhen ṭhan caah cun Saisih chuak lam zulh a si caah Vailamtlang tiin min bunh a si. Bungtlang le Ruabuk in Thlualam tiang hi khuasarih hi Vailamtlang ti a si. Hi ai ṭhen hnu zong ah hin Tluangram khuahnih le Belhar khuakhat hi Reverend Hrang Mang Tho in Vailamtlang ah an rak i khon. Caan zeimawzat hnu ah Reverend Hrang Mang nih Hakha a pemtak hna i Tluangram khuahnih le Belhar hi Bualpeng ah an i khon ṭhan ve. Vailamtlang ah hin pastor cu rak hal lengmang a si i pek duh a si lo caah chinchiat in Vanzam tlang ah 1962 ah kan i ṭhial. Atu caan nih a kalpi ve cang caah Vailamtlang ah hin kan hung kir. Thawlam Khrihfa hi 1931 in ai thawk kan ti nain Khrihfabu timi ngaingai hi cu 1934, 36 ahhin a rak si i cucun mi an hung tam ial caah Khrihfabu ti tlak a si ve cang i biakinn zong tual inn tein an rak sak i a voikhatnak Sualam ah biakinn ai bunhnak a si. 36 ah hin 1938 in 40 kum ah hin Pa Hre Khe Vang Bai ah mission in Sualam nih an rak thlah. Lahkhah fangkhat hmanh pek loin cuticun an rak thlah i 1940 in 44 ah hin hmunlipi ah a herh deuh tiin an rak ṭhial ṭhan i hmunlipi ah hin a nupi Sikil nih a thihtak i hi lio caan ah cun ruak vui piaktu service a tlaitu zong um a si rih lo caah a fanu Farhai ai puak i a nupi ruak cu vuinak caan cu amah nih a hman. Caan tlawmpal ah a fanu Farhai cu a thi ve. Reverend Pa Hrek hi Reverend Doctor Judson bantuk a si ve kan ti le Thlualam Khrihfabu i kan sui luchin a si tiah kan ti. Jubilee zong upatnak ah kan tuahpiak. Thlualam Khrihfabu cu 1934 in 36 tiang hi Pu Ri hin Pu Mual Nam nih a rak hruihruai hna i biakinn zong tual in an sak kan ti cang bantukin a voikhatnak biakinn an saknak cu 36 ah cun a si. 55 ah hin Pu Mual Nar cu a thi i Pu Sang Chum nih Khrihfabu cu a hun hruai. Khrihfa kan hung karh ve cang caah thing-ah inn in 1957 ah a voihnihnak biakinn hi Pu Sang Chum nih a kan sakpi. 1958 ah khuahlun in khuathar ah kan i ṭhial caah biakinn cu caan zeimawzat lawng kan hman i khuathar ah kan ṭhial ṭhan. 1962 ah hin Vanzam tlang ah kan i fonh caah caancheu cawknak ah phaisa an kan pek i khuathar ah caancheu inn in kan sak ve cang. Cucu Thualam nih oi thumnak biakinn kan sak a si. 1968 ah Vanzam tlang nih Reverend Thang Bik an kan pek i pastor cu kan hon neih cang i kan hna a ngam ngaingai. Anmah zong an upi din lo zong an rak i zuam tuk i Thualang khua ah lothlo thingphur siseh dum an ṭam dum tuah siseh saṭil arva zuat ning siseh zawtfah i zohkhenh ning siseh an kan kilkamh an kan zohkhenh i Thualang khua cu anmah nih hin an kan lehthal ngaingai. Caan zeimaw zat ah tlangrua ah an i ṭhial. Hi Reverend Thang Bik a um lio ah 1970 ah hin thlichia nih biakinn cu a choih i kum khat chung Pu Hrang Bau biakinn ah Hrang Bau inn biakinn ah kan hman. Pu Hrang Bau le a chungkhar zong upatnak le thangṭhatnak kan pek ve hna. Reverend Thang Bik hruainak in biakinn cu kum khat chung kan hon remh ṭhan i a thar in kan von sak ṭhan. A voi linak biakinn hi kan sa. Pu Tin Hmung church chairman a ṭuan lio ah tlakrawh in sak awk ding ca in a kan suai ṭhanpi i cuticun tlakrawh cu Pu Thla Cung chairman a ṭuan chungah a kan rawhpi i tlakrawh zong 50 a kan rawhpi i inn cu kan von ot i a liam tiang kan von rual ah a cim dih i cuticun kan ngol a voi ngan ah hi kan ngolmi biakinn hi a si cang. Cuticun biakinn zong thial le chak lengmang a si bantukin hruaitu zong i thlen lengmang a si caah hruaitu kong tlawmpal ka van chim rih lai. Reverend Pa Hrek cu Thualam khua in pastor hmasa bik a si nain Thualam ah a um bal lo i a ṭuan balmi a si lo caah a kong chim awk kha a um lem lo. 1960 kum riat ah Reverend Thang Bik a si i a kong kan chim cang. 1983 ah Reverend Than Bu nih a kan hruai i Pu Mual Nar Memorial Hall a kan sakpi. 1994 ah Reverend Ṭial Thawng nih a kan hruai i phaisa kong ah a fel ngaingai i biakinn saknak zong ting 20 le ting nga a kan khonpiak i thau ah amah cu ṭhial a si. 1996 ah Pastor Ṭial Bang nih a kan hruai ve i nihin ni tiang hi biakinn luh tiang hi amah hruainak in kan um. Pastor Tum Cing hi Thualam ah rian a ṭuan lo nain Hakha min in mission rian Kawl lei ah a ṭuanmi a si i Thualam nih kan ngeihmi ṭhiamṭhiam a si. Cuticun Baptist nih hin pastor kan ngeihmi hna cu an si. Khrihfabu dangdang in Reverend Run Hmung, Reverend Ngun Cung, Reverend Thawng Ngor, Pastor Van Nawl, Pastor Tum Cung, Pastor Oni ti bantuk kha an um i hmun dang ka dang a si caah a hngalh thlu lomi hi an um ko zongah a hngal ne lo tiah hong ka ngaithiam ko ne u tiah zaangfah ka van in nawl hna. Hitihin biakinn he pehtlai in hruaitu thualam in a chuakmi le a cawng liomi le a chuakka zong nan um pah i cucu ka van langhtermi a si. 1970 kum nih Reverend Thang Bik hruainak le sakmi biakinn cu a tet le cang i atu hi biakinn hi Pu Tin Hmung le Pu Thla Cung timhlamhnak in hruainak in a rawkmi lungdong in kan um lio ah Pu Hrang Thiam nih a fimthiamnak chuah in a timhlamh ṭhan i Pu Chan Nuai hruainak in a hawile upa le Khrihfabu cawlcangh le rian ot ṭhan a si caah ramchung in siseh, ramleng in siseh, pengtlang le Khrihfabu zeimawzat le pumpak khualtlawng hna nih nan kan bawmh caah tlam a tlingmi inn ah ai chuah canh ti hi ka hon langhter kan i lawmhnak hi ka hon phuan. Hi lawng a si lo, a ringawn siseh, mei siseh, pulpit ṭamhnak le a ṭang kawlaw phahmi le suimilam biathannak le biachim hlasak nak cauk chiahnak hna le pangpar tung ti bantuk pulpit puanzar le phunphun bel le kheng le balcin ti bantuk lungthu ti bantuk in a phunphun nan kan bawmh. Motor neimi nih le a lakka hna in nan kan phurh thlut piak fawn. Lungtial cu zong nih le zaanghlei nan kan cawi piak i kan i lawm tuk. Pathian tu nih thluachuah in pe cio ko hna seh. Hi pin ah hin 2012 February ni nga ni zing ah hin biakinn thing cu hman awk a ṭhat ti lo caah pumhchungnak ah hi biakinn thar cu kan lut ve i Pu Nawl Ceu le chungkhar nih vokthau lianpi in rak lut u tiah an kan hlut i nuam ngaingai in.